Iwan ka mo, kaut. Gagamaw mo kaut. I'm terrible at this. Is that just it though? Na, di ka pa mao pinatrabis eh. No, Tyler. Is that everything? Are you supposed to like... Ya, palayo-layo sa kaut. Ita. Makanlat. Matay na, arbay uwan. Guwang naman eh. Wala na siya katubo kayo. Pero guwang-guwang na gid. That's it? That's it. Igo na na. Okay. Palaya eh. Padistansya eh. Hello. Na, di ka maod oh. Si Travis ka digid magaras. Diyan lang. Paghika pa kaya itkain ko na ha. Patay. Insa naman oy. Di man nakamao. Yeah, you were pointing at this one. Di ka mao. Ang nangaot liwat na ako. Uy, gamay man. Igo na nga. Ayun na, ayun na kaya. Di ka mao dong practice pa man dong. Is there even anything in here? Oh, there is. Help me. Layo eh. Stop paglayo. I will hit dirt. Ay, nagbugto ang upang kuan gamot. Kaya ako manin nakuha Tyler. Imom ko sige gyug-gyug Tyler. Ayaw kurog kayong kuan. Ayaw ko sige gyug-gyug. Kaya makurog maay Tyler. It's too huge. How do we get it out? Yeah, you get it. Paita. Puwa na puwa. Ika ah. Nahinay bera. Oops. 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 Lambat lagi ak. Giak mong ka. Uy, ay lihok. Uy, gamay man. Kung nakuha ang nato, ako lang kuhaan. May ganito. Bibi pa mo niya eh. Kaya kuha ka, guwang na na. Kani? Wala na katubo. Okay. Kai. Why do they look like that? They look the same. Nakita. No, same shape. Nakita. Ano po? Mitoy. Mitoy lang siya. Should I just... Mito, kaya kuha. Kauno na sa manok. Kauno na magod sa manok kung dili na makuha. Kaya humok na kayo. It's just on the surface too. Hala. Ayun na, balik na naglubog. Uy, kamay man. Oda mo. Wala sa apel, kamay. Tabunan balik, tangan to bato. Ha? Tabi. Ko ang dahon. Isa